camiseta blanca y Semillero Valle Mauta. Por la gran final de la Liga de Ate Vitarte. Avanza la gente de Semillero, cuidado. Por supuesto. Que se pone en ventaja 1-0. Una falla muy notoria del golero, cosas que a veces pasan en el fútbol.
Fin del primer tiempo. Gana Tornado 1-0 a Semillero. Empieza el segundo tiempo. Ganando Tornado 1-0 a Semillero Valle Mauta. Abraza amigo Roberto. Gracias por el elenco. Para buscar a Soto. Ahora el equipo blanco va por aquí. ¡Corri, adelante, corri!
pocos minutos para terminar, pero el fútbol es así. Semillero empata y el partido está 1 para Semillero, 1 para Tornado. Tenemos en estos últimos momentos, prácticamente estamos con el tiempo cumplido. Se está coronando campeón Semillero Vallamauta. Últimos minutos de este encuentro. Terminar el encuentro, últimos minutos, va a ser campeón Semillero Vallamauta. Vamos a ver qué es lo que pasa. Rechaza con toda la defensa de Semillero. Campeón Semillero Vallamauta. Semillero Vallamauta es campeón de la Liga de Ate 2024. Un premio a un equipo que vino desde abajo, sinceramente, que estuvo abajo en el marcador y que le dio vuelta en los últimos minutos. Semillero Vallamauta es campeón. Por primera vez en la Liga de Ate, Semillero Vallamauta es campeón y representará a Tevitarte como campeón. Semillero Vallamauta campeón de la Liga ATE 2024.